morning everybody おはようございます。ITSUKAです。今日もITSUKA Morning TV 見てくれてありがとうございます。今日は2021年度NAMM賞の代わりに行われた Believe in Music Week、 この中で私がインタビューしたコンテンツをお届けしたいと思います。毎年 IK マルチメディア、大ファンなのでブースを訪れるんですけれども、今年は、コロナのせいでねオンライン開催になりましたので、オンラインで彼らにインタビューをしてきました。新製品 UNO Synth Pro について伺ってきました。IK マルチメディアさん、よろしく。お疲れ様です。どうもお疲れ様です。どうもお疲れ様です。ありがとうございます。お忙しい中。とんでもないです。Nice to meet you. I'm ITSUKA. Oh, nice to meet you. Hi, thank you for saving your time. For me, it's the beginning of the day, so beginning of the day, right. continue on we continue developing the unit, so that's okay for me. Is it your studio or your room? Or? This is the IK Multimedia studio here in Italy. So this is the control room. There, on the other part, at the other side of the glass, there's the recording. Very exciting to see the studio there. Is part of the. It is actually new. It kind of have a couple of years. Before we had another studio in the other building, but we finally managed to have a better studio and a bigger studio, so we can actually record a lot of stuff. Like for example, a lot of stuff from Sample Tank has been recorded here, and some other stuff from Amplitude 5 has been tested and checked and even recorded here. So like you worked there even this pandemic days? Yes, fortunately, during the majority of the software team is of course at home, because I can work from home quite easily. And personally, I kind of work in between home and here, because there's
a couple of things that we need to check in the production area. For example, for this little and the big beauty, I needed to be here to check the production because, of course, these are made in Italy product. So we literally produce them here. So I needed to check that everything is working correctly, that the test systems are working correctly, and you know, when you do a product like that, it's like your son. So you want to be sure that everybody is treating him correctly. Let's put it this way. 実際ね、こんな感じ。Oh, yeah. So he's the virtual studio there. Yeah. この There you go. ここだ。 Yeah. なるほど。 I'm in the studio. With Della, yes. Exactly, almost the same look, yes. Wow. Okay. I want that background as well. So you just released a new synth, right? Super cool one. Yes. Yes, we presented the Uno Synth Pro in two versions, as you can see, the desktop version and the keyboard version. And the Uno Synth Pro is, I would say, more than a step further than the original Uno Synth. It is a completely new design. It is a completely new and revisited engine. And well, let's start from the beginning. It is a monophonic/paraphonic synthesizer with 3 oscillators, 2 filters, onboard digital effects, a 16 slot modulation matrix, enhanced connectivity like balanced audio output, stereo, because of course we have digital effects, CV gate input and output to connect with modular gear. The desktop version can even be powered by USB. So, for example, if you have a power bank, you can power up the unit and go, I don't know, in the middle of maybe as soon as we can go out, you can go Right. and have and create your sounds Right. based on what you see at the park or outside. And the keyboard version has its own power supply with a physical pitch wheel and modulation wheel, and a FATA synth semi-weighted keyboard with aftertouch. Yeah, I'll be really amazed, like if if I hear like a super cool real analog sound in the park, and I was like, where's this big keyboard? And I'll look around and you make the sound from this tiny thing, right? That's super From this cool. tiny box. Yeah. Yes, I have to admit that it's kind of it was kind of astonishing also for us to hear that what we did in the engine. So how we calibrate all the different parts of the engine. So from the oscillators that comes from the Uno Synth, are a little bit more enhanced in connection with the filters. That now we have both that can be routed in series or in parallel, which have 2 different flavors, but again, kind of work really well together. The audio path that has been completely redesigned to be a little bit more, which have a little bit more headroom for all the how can I say it? All the sounds coming from both the oscillators and the filters. All the envelopes, modulations, and that are very enhanced from the original Uno Synth, also because the CPU power inside the unit is way beyond the one that we had on the original one. Okay. And digital effects, which are specifically crafted for the Uno Synth. So, and having that amount of
of components working that well together makes the sound so, how can I say it, so alive. Like is an analog synthesis is something that, I don't know, it is organic, it is warm, it is powerful, in combination again with the digital effects that are crafted specifically for it. It is astonishing. Also, the level of details of, for example, of the levels of details and controls of the effects, it's something that you don't find in any analog synthesizer for that price, right? For this price. Right. I mean, having 4 reverbs, that type of reverbs that you can really mix on your DAW. It's something that you not find every day. So basically, all the details and like every function got a lot, even greater than the original Unisynth, right? Yes. Yeah. And let Tamura-san translate real quick in Japanese for the Japanese audience. はい、ですね。もともと宇野シンセっていうものがあったんですけれども、もう全く別物ってぐらい、ほぼ全てが新しく、開発されてますと。で、宇野シンセは基本的にモノラルシンセと言われているものだったんですけども、今回のこれはパラフォニックって言われているシンセサイザーで、パラフォニックって何かっていうと、3つオシレーターがあって、ポリフォニックっていうのはね、それからまたフィルターとか、モチュレーションとか全部それぞれにあるんですけども、そこはミックスされて同じフィルター、エンベロープとは通るんだけども、3つオシレーターがあると。で、それをユニゾンして太くして鳴らすこともできるし、ハーモニー的にね、3音的にハーモニーでプレイすることもできるという方式。で、あとフィルターが2つ入ってますと。で、そのフィルターの1個は、元々の宇野シンセと同じ、ようなフィルターなんですけど、それともう1個新しい SSI っていうね、最近ね、プロフェット5の Rev4 っていうのが話題で、それが元々のプロフェット5のと同じデイブ・ロッサムっていう人がデザインしたフィルターっていうのですごい話題になってるんですけども、同じように、同じデイブ・ロッサムデザインの SSI のフィルターが載っていて、言ってみればもう本当にプロフェットと、使われているのと同じレベルのフィルターが載っていて、2つフィルターがあるので、それのね、どう配列するかっていうのは、ウェブを見てもらうとわかるんですけども、すごいいろんなパターン、並列、直列、ね、片っぽローパス、片っぽハイパスとかね、いろいろ考えると、24個ぐらい、フィルターの組み合わせがありますと。あと、モジュレーションのマトリックスも、16個ね、いろいろ、本当にパッチシンセみたいにモジュレーションもできるし、っていうのが、内部構成がまずそうやって新しいですと。プラス、本体としてはね、宇野シンセ、元々の宇野シンセはすごい小さい 3.5 ミリのミニ端子の出力だったんで、特にね、Mac、PC とかコンピューターにつなげるとある程度そのバズノイズを乗ったりっていうこともあったんですけど、今回もバランスのステレオアウト。なので、ノイズの心配がないです。特にね、バランスケーブル使えば、例えばステージで使って5メーター、10メーター引っ張ってもノイズの心配いらない。っていうのと、あと CV ゲートっていう、ね、今アナログシンセスすごい、ユーロラック含めていろいろあるんですけれども、それが、つなげられる CV ゲートが、2個ずつ、イン、アウトついてますと。あと、デスクトップ、ちっちゃい方のバージョンは、USB でも、USB バスパワーでも動きますと。で、キーボードのバージョンに関しては、パワーサプライがついてきてますと。で、キーボードの方、後ろに見えているね、鍵盤バージョンはファターっていう、イタリアの、一番かなりいいメーカーの、有名な、多くの一流メーカーで使われているファターっていうイタリアの鍵盤メーカーの鍵盤を使っていて、セミウェイティッドで37鍵で、アフタータッチもあるので、で、フルサイズなのでね、かなり、弾いてて気持ちいいし、表現力のある、鍵盤がついてますというところと、だから、本当にだからオシレーターも新しい、フィルターも SSI が新しくついてる、あとオーディオ信号全体に関してもね、ヘッドルームが上がってるって言ってたんだけれども、それだけやっぱりちょっと結構派手に鳴らしたとしても、そこでいわゆる回路的に歪まないっていうね、
ヘッドルームに余裕ができていて、すごいクリーンな信号になっていて、あと、元の宇野シンセもアナログのオーバードライブがついていて、それもすごい好評だったんですけど、今回もそれはあるんですけれども、そのインサートで入るオーバードライブとは別に、センド&リターン的にね、デジタルのエフェクトもついてますと。なので、例えばディレイとかね、リバーブとかっていうエフェクトを、もう本当にアナログシンセに合うエフェクトはどういうものなんだろうって開発したのがついてるので、いわゆるアナログの特徴であるあったかいとかね、オーガニックっていう特徴に、さらにそのデジタルのエフェクトを乗せてあげると、すごい、彼の言葉で言うと、アライブ、すごい生きているようなね、生き生きとしてきますと。なので、その組み合わせはすごい楽しいと思いますと。Yeah. So I'm really happy that, Uno Synth Pro got a, piano keyboard, right? Because the original Uno had a, flat square button that, because I'm like guitar kind of person. So when I see the synth, I'm like, this looks so difficult. But, the key, the piano, keyboard makes me want to try it. And it's tiny and it's really cute. And yeah. So why did you change it to the, piano key? Well, the first thing, let's remind that the technology is actually the same. So in the desktop version, for example, the keyboard just changed the visual aspect, but the technology is the same. Yeah. Since we had more space, we thought to give a little bit more keys, literally, to play those. Also because we had the paraphony going on, so the possibility to tune each oscillators in a different key. So to have to create triads, we need a little bit more space to maybe have, for example, the lower note in an octave and then the other two in the other one, so to create a little bit more interesting triads. Also, the original Uno Synth has a lot of controls that were still capacitive sensitive. Now, with the fact that we have physical button for the rest of the engine and for controlling all the aspects of the synth, we could squeeze, have more space for the compact them in a certain position, and have a little bit more space for the keyboard, and be capable of giving the aspects of a familiar aspect of a keyboard, even using the cup sense. Plus, to be perfectly honest, the keyboard version was born before the desktop version. So wanted to make a real synthesizer. We had the keyboard, and so to kind of have the same aspects, the same look and feel of the keyboard version, we also put the keyboard on the desktop one. It is a little bit shortened. It's not that 37 key, it's a 32 capacitive sensitive keyboard instead of a 37, but still it is the look is familiar with there's a familiar look between the two units. Oh, okay, thank you. Quickly, yeah. このデスクトップバージョンに関しても確かにね、元の宇野シンセの小さい、ちょっとボタンに近いね、キーボードだったのが、かなりキーボードに近づいたっていうのは、やっぱり、パラフォニックなんで、場合によって3音プレイできたりとかね、こともできたりするので、もう少しやっぱりプレイできるようにっていうのもあったんだけども、基本となる、その、鍵盤部分のテクノロジーはキャプセンスって言われている静電容量方式って言われる方式なので、人によってこうスライドとかね、グリッドが簡単っていうんで、好きな人もすごいいますと。で、それとは別に、それ以外のね、コントロールに関しては、例えばじゃあ、シーケンサーのステップ選んだりとか、オシレーターとか、フィルターとかにアクセスするものに関してはボタンがついてるので、タッチだけじゃなくてボタンで、しかも裏で
自称式の LED で確認できるので、すごい操作はしやすくなってますと。で、実は開発の裏話をすると、最初に作ったのは後ろに見えてる本当の鍵盤バージョン。ね、すごい知らなかった。鍵盤バージョンを先に作って、それをやっぱりコンパクトなものも欲しい人がいるだろうっていうんで、鍵盤バージョンをなるべくコンパクトに再現したいっていう思想で、デザインされているので、このデスクトップ版と言われている、鍵盤バージョンが37件フルキーボード。で、こっちのデスクトップバージョンが32件の、タッチ式キーボードという違いはあるけれども、体験はほぼ、それ以外はね、本当に同じです。はい。なんか値段がデスクトップバージョンの方が安めなんですよね。そうですね。安めですよね。そうだ、日本円だと、デスクトップ版が、税別で51,800円前後。鍵盤版が84,800円前後ってなってるんですけど、そこはやっぱり本当の、ね、安くしようと思えばできたかもしれないけど、今回本当にもうプロっていう名前で。全然、安いと思いますよ、このクオリティで。そうそう。あとね、筐体、ね、周りの筐体もメタルシャーシだったりとか、あと、やっぱり、ファターの鍵盤はすごい気持ちいいので、すごい楽しみにしてもらえると思います。ありがとうございます。So I watched the Lucas demonstration video, and I was like, wait a minute, it's like he might be using some sound from the computer or like MIDI sound, but it was old from the tiny little, Synth Pro, right? I was like, what? Can you show us a little bit of the sound and what we can do on the Pro? Yes, let me try a little bit because I try to create a preset that I will add stuff on it. Maybe I'm gonna just try this sequence because Luca is a really great player. I am a little bit I'm more a programmer, so I'm gonna play a sequence for this thing. So let's start with this sequence. I'm gonna put a bit here, okay.最初のね、今のデモがだんだん、いろんな機能を使っていくようにっていうふうに、流れで見せてくれたんだけど、最初は本当に1個のオシレーターで、元々のシンセに入っているような大きなフィルターを使ったんだけれども、その後、2つ目のオシレーターを足して、それは2つのオシレーターがシンクされていると。ハードシンクされている状態ですね。で、その後、もう1個オシレーターを足して、3つのオシレーターが鳴るようになってきて、で、その3つ目はちょっとデチューンしている。ちょっとチューニングずらして音をちょっと厚くするっていうようなことをしていますと。で、その後、リバーブ、エフェクトをつけてね。で、エフェクトも本当に普通のホール、ルーム、スプリングとかいくつかあったりとか、あと、ディレイをその後足していって、ディレイもね、普通のステレオとか、ピンポンとかモノとか、いくつか、バリエーションがありますと。で、その後、この
リバーブとかディレイっていうデジタルエフェクトはセンドリターンなので、信号の経路に直接入ってないんですけれども、信号直接に入っている、インスタート的に入っているアナログの、オーバードライブもその後出したりして、あと、フィルターもね、二つ目の SSI のさっき言ったプロフェットと同じようなフィルターっていうものも駆使した、プレイをちょっと流れでご覧いただきました。Especially for this, stay home pandemic season, like if you got this, like you can stay at your studio or the room forever, right? That is and, Super toy. Another nice part is that it doesn't only have a character, but you can really create all the sound that you have in mind, of course, related to an analog synth sounds, but even a little bit beyond, because the two flavors of the filters give you the possibility to have maybe a more bassy, warmy, and classic sound. Then the old filter might give you the possibility to experiment a little bit. The combination of the two gives you even more possibilities. The oscillators, thanks to the fact that there are 3 oscillators with hard sync, ring modulation, FM between them, also give you some meat to start really experimenting. And then all the modulations and the players also have an important role. An example here is the sequence. I created this sequence that completely changed the sound of the machine each step, and it is actually a drum loop. So now, if for example, I just take I just want to hear the snare. Let's put it like that. I can delete all the other sounds here, and you can hear the automation, the automation of the reverb opening on the snare. So, for example. Automation per step is another nice feature of the machine that allows different to experiment even more. And also this sequence is way more enhanced in relation with the original Uno Synth one. まあ、今聞いていただいたのはね、リズムみたいになってるんですけど、なんでこういうことができるかっていうと、
本体64ステップのシーケンサーがあるんですけれども、各ステップで全部、ほぼ、80種類のパラメーターをオートメーションできるので、それで例えば、ノイズジェネレーターを上げたり下げたりとか、リリースをめちゃくちゃ切ったり伸ばしたり、あるステップだけリバーブかけたり、あるステップだけディレイかけたりっていう、ちょっとダブっぽいね、設定ができたりするので、あと、そうですね。例えば、3つのオシレーターがあるんだけれども、それで、リングモジュレーションができたりとか、FM のもできるので、かなり音の幅が本当に広いです。だから、1個のシンセサイザーだから、これはこういうキャラクターのこの音ですっていうだけではなくても、あらゆるシンセの名機の音がちゃんと工夫してもらえばね、作れるぐらいで、それを本当にワンステップごとにこうやって変えられるので、今みたいなドラムっぽいこともできて、すごい、シーケンサーを含めるとすごい楽しいです。すごい、今すぐ欲しい。で、これは、So now you can already purchase in Italy, Europe. This one. It's gonna be available during the Q1. Now it is in pre-order. Pre-order. The same as Japan. You can pre-order exactly. You can pre-order it everywhere from our website. It will be available inside the Q1. Hopefully sooner. No, it's gonna be sooner than later. So don't worry. We are in the process of finalizing it. But of course, also for us, the pandemic created a little bit of problem for the production. Let's put it. So we managed to create the synth during those hard times. But of course, there are some little bit of delays in the production due to the pandemic going on. So, but again, Q1 will be the date, and pre-order it now because I'm quite sure that later on when it's gonna be available, it's gonna go sold out quite soon because the level of feature, the sound quality, and the price are gonna make it's gonna be kind of a statement that IK Multimedia is capable of doing really nice musical instrument and really good sounding synthesizers. You can also try from the website, right? There's a sample sound on the website, and yes. it's really fun to just click it and okay, I like the sound, this arpeggio sound, and it's fun. You can experience a little bit of it, right? You can check out the audio demos. You can check out all the video online. More videos are gonna come during those weeks in the waiting of during the waiting for the shipping of the units. So I kind of guess that kind of each week we're gonna hear and discover more about the synth thanks to all the videos that we are preparing for all of you. So yes. Yeah, thank you very much. 田村さん、その日本でもちょっとパンデミック、コロナのせいという原因でね、ちょっと生産が遅れちゃってはいるですかね。これは本当にもう 100%、中のチップとかいくつかね、輸入物もあるんですけれども、本当に完全メイドインイタリーの製品で、ファターの鍵盤も、イタリア製ですと。で、内部の回路はね、サウンドマシンってやっぱりそれもイタリアの会社で、他の実際のプロダクションは IK のモデラの工場でっていうふうに、全部イタリア製なんですけれども、イタリアもご存知の通り、いわゆるコロナの影響は、最も強く受けている国の一つなので、ここでちゃんと予定通り出すのはすごいチャレンジではあるんですけれども、今のところ第一四半期ということは、3月までに、出荷開始できるようにというふうにやっていますと。で、日本でもご予約できますので、保証とか考えると、ちゃんと日本の、代理店、主なね、申請に、強い
販売店さんはもうすでに予約始まっているので、主ないつもお使いのね、申請で信頼できるお店の方で頼んでいただくこともできるし、日本のいわゆる大手の通販ページでもどんどん予約できるようになると思うので、はい、ね、先ほどITSUKAさんもおっしゃっていただいたサウンドのデモね、ウェブサイトに行くと、サウンドっていうタブがあるので、そこで言っていただくと、本当に音すごい楽しいですよね。すごい、本当にね、ヘッドホンで聞いていただくと、例えば1音だけどね、すごいスイープしていく中で、フィルターがこうどうなってるとか、シンクしてるとか、ね、結構、その1音でこんだけできるっていうのを聞いてもらうと、いわゆるね、シンセベースがこうとか、リードがこうっていう使い方もあるんですけど、本当に存在感があるので、まあ結構ね、これは最近のね、アメリカの映画とかテレビ見てもらうとわかるんですけど、意外に1音だけのシーンとか意外にあるんですよね。サウンドトラックの世界だから逆に1音の存在感がすごい求められていて、内蔵エフェクトと本当にフィルター、2つのフィルターの組み合わせのスイープとかモジュレーションとかをやってもらうと、本当に存在感のある音が作るのがすごい楽しいと思います。で、CK364 ステップなので、すごい、それがもうさらに CV ゲートもつながるので、ね、本当にコアなシンセファンの方から、普通に楽しみたい方から、みんな楽しめると思います。The one that you prefer, I mean, the difference between there's no difference between the two in terms of engine. So it's more what do you prefer to play? If you're more like me, that I prefer the desktop version because I'm used to put it in my, especially now, I'm actually put it in my bag and I can continue developing in my house or playing with it to understand a little bit. Or I have a big electronic setup, which is already big, so I need something a little bit tiny. But if you prefer to play the keyboard, that is a really nice section keyboard. The entire construction is metal, really nice aluminum frame. And so the feeling is a little bit different. It just depends on what do you prefer and which are your needs. Otherwise, the engine is exactly the same. So the one that you prefer. もう中身はもう一緒で、その用途によって使い分ける感じですかね。そうですね、自分が好きな方。本当にエンジンは全く同じなので、ね、ちっちゃいの本当に、だから今彼もね、開発まだ、ファームウェアとか作ってる最中なので、ね、このオフィスに来て仕事をある程度して、そのまま家に持って帰って、そのマシン自体を家に持って帰って仕事を続けてっていうのも気軽にできるから、そういう意味で言うと小さいものも利点もあるし、あと小さい方がさっきも言ったみたいに USB バスパワーで動くので、ね、今、誰でも携帯用のモバイルバッテリーって誰でも持ってるじゃないですか。持ってますね。あれがあれば多分ね、もう何時間でもプレイしていられるので、すごい、どこでもできるの楽しいと。あとでもやっぱり本当にフィールを楽しみたいっていう意味とかね。プラス、ね、CV ゲートもあるので、いろんなモジュラーシンセとかもあるやつのキーとなるステーションとしてね、一個何か角度のある鍵盤が欲しいっていう人もすごいいると思うので、いわゆる本当にプロダクションのキーとなるもので、ファターの本当に気持ちいいアフタータッチ、シミュレイティッドの鍵盤なので、そういう意味では、プロダクションのマスター鍵盤としても、あとステージで使うにもね、本当にアルミニウムのきっちりしたシャーシで、で、あとバランスアウトでね、ノイズの心配もいらないので、そういう用途も考えている人は鍵盤、バーブション。いいかもしれません。はい。すごい濃い話をありがとうございました。私は先ほどインタビューで言ったんですけど、私も予約しますので、皆さんもぜひね、多分出荷されたら本当になくなっちゃうと思います。なんか次の予約まですごい時間がかかっちゃうと思うので、ぜひウェブサイトでね、音を確認して、どういう機能があるのかもね、すごいディテール載ってますので、一緒に楽しみましょう。Okay. Thank you very much. ありがとうございます。Thank you again for inviting us. Thank you. Yeah, it feels like a NAMM show. Yeah. Yeah, I really feel like it. And it's quiet.
It's easy to Yeah. talk. Namsho is so loud, so you can't even talk. You're right. You're right. It can be even better. So hopefully Yeah, I'll see thank you you. in Japan or next NAMM show. Yeah. Hopefully so. I hope so. But I mean, just another year. We can manage another year, and then Yeah. Mhm. Yeah, you can do a tour. fine, Okay. guys. Thank you. Okay, thank you. Bye Yeah, have a good day. bye. Yeah. Thank you. IQ マルチメディアさんありがとうございました。発売になったらね、実際私も触ってみてちょっと遊んだ動画こちらにアップしていこうと思います。少しでも楽しかったよという人はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。That was it. Thank you for watching. いつかでした。またね。See you. Sunshine through the window, it's Good Morning TV.